şu yaptığımız hiçbir yerde yok. Bura altta ekmek pişirme yeri, ortada mangal yeri, burada kozide çay yeri, burada kozide güveç yemek yeri, bura gaz lamba yeri, bura mumluklar yeri. İnsan böyle baktığı zaman, akşam oturduğu zaman bunun başında insanın ruhu tazeleniyor. İnsan inan ki ömrü var ya, belki adam diyecek ben 30 sene yaşayayım, 100 sene öyle bir hisseder kendini. Çok güzel bir dekor veriyoruz. Daha başka dekorlarımız da var. 5 tane dekor, bir köşeli dekorlar, değişik dekorlar. Tek şömine dekorları, yani her yerde çok güzel istedikleri şeklinde yapabiliriz. Anladın mı? Telefonumuzda al oraya 0530 950 55 81 numara Zeki Abay. Bunları yapan Zeki Abay'ı kendim yapıyorum, kendi çalışıyorum, hiç kimse bir ustaya da yaptırmıyorum, kendi emeğine bunları yapıyoruz. Kardeş, isteyenler hangi şekil, hangi modeli istiyorsanız o modelde yaparız. Fiyatlı da anlaşırız. 5 lira yukarı, 5 lira aşağı anlaşırız. Onun mesele değil. Anladın mı? Tamam mı? Öyle bir şey. Bu yanları da çek.